431 wuov pin, da'yietv Saa^mu^en, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv gorngv, Fi^li^saa^die Mienh maiv bungx hnyouv Ndaawitv. 29 zaang da'yietv yiemc, Fi^li^saa^die Mienh diuc nzoih ninh mbuo nyei yietc zungv baeng yiem Aa^fekc. I^saa^laa^en Mienh liepc ciangv yiem Yekc^le^en Wuom-Zingv ga'hlen. Da'nyeic yiemc, Fi^li^saa^die Mienh nyei bieiv zeiv cuotv mingh, ninh mbuo nyei jun-baeng gan jienv mingh benx yietc guanh yietc guanh nyei, maaih deix 100 dauh, maaih deix 1000 dauh. Ndaawitv caux gan ninh mbuo nyei mienh caux Aa^kitc gan jienv ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang mingh. Da'faam yiemc, Fi^li^saa^die Mienh nyei domh baeng-bieiv gorngv, Naaiv deix Hipv^lu Mienh daaih naaiv zoux haaix nyungc? Aa^kitc dau, Fi^li^saa^die Mienh nyei domh baeng-bieiv, naaiv dauh se I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex, Saulo nyei jien, Ndaawitv, maiv zeiz? Ninh daaih caux mbuo yiem duqv camv hnoi camv hnyangx aqv. Yiem ninh biaux daaih lorz yie taux ih hnoi, yie maiv buatc ninh zoux dorngc jiex haaix nyungc. Mv baac Fi^li^saa^die nyei baeng-bieiv qiex jiez haic. Aa^kitc ziouc gorngv mbuox ninh, Tov meih heuc naaiv dauh mienh nzuonx mingh bun ninh nzuonx dongh meih dingc ziangx bun ninh yiem nyei dorngx. Maiv dungx bun ninh caux yie mbuo cuotv mingh mborqv jaax. Nzauh heix mbuo mborqv jaax, mborqv jienv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbienv hnyouv benx mbuo nyei win-wangv. Naaiv dauh mienh haih longc haaix nyungc za'eix caux ninh nyei ziouv horpc daaih? Ninh maiv zeiz zorqv yiem naaiv nyei mienh nyei m'nqorngv fai? Ninh mbuo cangx heix baaux nzung gorngv, Saulo daix mienh benx cin-cin, Ndaawitv daix mienh benx waanc-waanc. Se maiv zeiz naaiv dauh Ndaawitv fai? Aa^kitc ziouc heuc Ndaawitv daaih gorngv mbuox ninh, Yie ziangh jienv nyei Ziouv laengz waac, meih zoux haaix, zoux hnyouv zingx nyei mienh. Yie ganh nor, a'hneiv bun meih caux jienv yie mingh mborqv jaax yiem meih daaih caux Yie yiem wuov hnoi taux ih zanc yie maiv buatc meih dorngc jiex haaix nyungc. Mv baac, mbienv nzuonx bun. Zuangx bieiv zeiv maiv a'hneiv meih. Weic naaiv tov meih nzuonx aqv. Baengh orn nyei mingh maah! Hnangv naaic meih ziouc maiv zuqc Fi^li^saa^die Mienh maiv a'hneiv meih. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^kitv, Yie zoux dorngc haaix nyungc yiem yie daaih lorz meih taux ih zanc meih buatc yie dorngc jiex haaix nyungc fai? Yie weic haaix diuc maiv duqv mingh mborqv yie nyei ziouv hungh diex nyei win-wangv? Aa^kitv dau Ndaawitv, Yie hiuv duqv ei yie ganh nyei m'zing mangc nor, meih horpc yie nyei hnyouv haic, hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh nor. Mv baac Fi^li^saa^die Mienh nyei domh baeng-bieiv gorngv, Maiv dungx bun ninh caux yie mbuo mingh mborqv jaax. Hnangv naaic, meih caux meih nyei ziouv nyei bou, dongh gan meih nyei mienh juangc njang ndorm jiez sin nziouv nyei zuov jienv lungh yietc njang ziouc cuotv jauv mingh aqv. Ndaawitv caux gan ninh nyei mienh ziouc lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih nzuonx Fi^li^saa^die Deic-Bung. Mv baac Fi^li^saa^die Mienh mingh Yikc^le^en mi'aqv. Tov tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.